إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann sifat, samem ki nou tradir par lemo kalite, ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, ser frer, se ki Allah li koze. Allah li koze. Pa bizin ou al plis ki sa, par esey pans, be si li koze, li bizin ena labous, sa la, non. Me zis kone Allah li koze. So parol, ou tande, li konpreansib. Vedir nou pe koz pou nou insan, dimoun. Nou pena enn Rab ki koze ki nou pa konpran nanye. Non, li koze. Nou tande tou. E nou konpran tou. Allah subhanahu wa ta'ala finn koze dan lepase, li koze toulezour, e li pou kontign koze, parski se enn kalite ki ena, enn sifat. Kan nou koz sifat Allah, kalite Allah, nou aksepte li san ki nou poz kestion kouma, ki lexanp, oubien san nou fer ta'wil avek li. Vedir nou amenn enn lot signifikasion avek li. Nou aksepte li koumsa mem. Sami'na wa ata'na. Nou finn tande, nou obeir. Nou retourn ver le debi de la kreasion. Allah subhanahu wa ta'ala kre Adam alayhis salam. Answit, li pa koz avek bann anz pou dir zot fer sijda. Fode li koze. Wa idh qala rabbuka lil malaika. E kan to Rab finn dir avek bann anz. Lemo qala, nou servi pou enn kikenn ki'nn koze. Dir nou, "Qul huwa Allahu ahad." Dir. Fode enn kikenn ki koze pou dir li dir. Dan lepase, letan Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Adam alayhis salam, "Ya Adam, uskun anta wa zawjuka al-jannah." O Adam, twa avek to madam, res dan Jannah. Fode Adam alayhis salam inn tande, li'nn konpran, li rant dan Jannah avek so madam. Koumsa, konbien lexanp nou kapav gagne? Kan Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ariv dan Miraj lor lesiel kot li zwenn Mousa alayhis salam, kan 50 namaz vinn sink, ar ki inn fer sa? Ar sign oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn koze? Allah subhanahu wa ta'ala reponn li. Allah koze, frer. Toulezour. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, kan enn dimoun finn mor, finn anter li, kan bann anz poz li kestion, kan li bien reponn, enn lavwa lor lesiel dir, "Mo serviter inn bien reponn, prepar enn plas pou li dan Jannah." Kisannla ki dir sa toulezour? Kisannla gagn drwa dir nou, nou so serviter? Se sa Allah. Toulezour sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, dan dernie tier lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala desann lor lesiel dunya. Li dir, kisannla pe demann mwa pou mo donn li? Kisannla pe fer dua pou mo aksepte? Kisannla pe demann mwa pardon pou mo pardonn li? Frer, kisannla kapav pardonn nou pese? Be kisannla ki pe koze la, kisannla pe demann mwa pardon pou mo pardonn li? Se pa zis Allah? Kan sa? Toule dernie tier lanwit. Donk sa toulezour. Dan lefitir, zour Qiyama, ar kisannla nou pou rann kont? Kisannla pou poz nou kestion? Kan nou reponn, ar kisannla nou pou reponn? Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan dir nou, "Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu yawmal qiyamah, laysa baynahu wa baynahu tarjaman." Pena enn parmi zot, exsepte ki zour Qiyama, Allah pou koz avek li. Pa pou ena okenn tradikter ant zot de. Vedir sa ki nou koze la, Allah konpran, parski li mem ki avoy langaz lor later, li tande e li pou poz nou kestion. Kan nou lir bann ayat Koran ki dir nou, "Wa lanas'alanna", e nou pou demann. Kisannla ki pou demann sa? Li mem ki pou demande. Tou sala, ser frer, pou nou amenn li kom introdiksion, ena lakonviksion ki nou Kreater li koze. Nou al enn tigit plis aster, tou bann liv ki'nn desann depi lor lesiel, tou sala se parol Allah sa. Tou liv ki'nn desann. Wi, bann avan, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn pran garanti pou protez zot, pou prezerv zot, zot finn et falsifie. Injil, Tawrat, Zabour, Suhuf Ibrahim, sa bann liv la, desann depi lor lesiel sa. Allah so parol ki ladan. Avek letan, dimoun inn sanze, inn kase ranze ar li. E dernie nou gagn Koran. Koran se kisannla so parol? Se parol Allah. Se parol Allah. Nou kit sa bout la, aster nou vinn lor lezot. Lor lezot, kan nou pe dir, nou pe refer a, apart Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir boukou kiksoz, frer. Boukou kiksoz. Boukou kiksoz. Apart Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir boukou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Soura Kahf, "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati Rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu Rabbi walaw ji'na bimithlihi madada." Dir zot, dir zot, si to pran lamer, lamer, lamer se kwa? Lamer se pa Sir Lepor la. Lamer se pa Choisy. Lamer se sa 72% ki kouver sirfas later la. Sa ki apel lamer. Nou ki nou partaz li atraver bann nom. Me tousala se lamer la. Qul law kana al-bahru. Si to fer lamer, ou dire vinn enn zar de parol Allah. To pou pran li pou to ekrir la. Nou vinn avek enn lot ayat pou li pli kler. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Lanafida al-bahru." Lamer sek, lamer fini, ou'nn fini servi tou. Qabla, avan ki parol to Rob termine. Si nou pa konpran li, nou gagn li dan enn lot fason, kot Allah subhanahu wa ta'ala amenn li plis direk dan Soura Luqman, ayat 27. Get ki li dir, "Walaw anna ma fil ardi min shajaratin aqlam." Si nou pran tou sa pie ki ena lor later la, pie, pie, pie. Mazinn zis Plaine Champagne. Konbien pie ena? E ou kone nou enn lil nou, hein? Ena lafore 100 fwa pli gran ki Moris dan lemond. Kan pe dir ou lafore Amazon, kone ki grander li ete, frer? Konbien pie ou panse kapav ena ladan? Reyni tou pie ki ena lor later. Allah subhanahu wa ta'ala dir, fer zot vinn aqlam, fer zot vinn plim. Ale, met tou pie aster, fer zot vinn plim. Answit, wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur. Lamer, lamer, 72% la, la. Miltipliye li par set. Pran tou sa pie la, fer zot vinn plim. Pran lamer, miltipliye li par set, met tou le set lamer devan ou. Ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, pran plim la, aster, met dan po lank, lamer, koumans ekrir parol Allah. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ma nafidat kalimatullah. La si parol Allah pa termine. Ma nafidat kalimatullah. Parol Allah pa termine. Me komie Allah inn dir alor? Komie kiksoz Allah inn dir? Komie kiksoz Allah fer? Met set lamer. Set lamer. Ou pran li kom enn lank, ou ekrir seki Allah inn dir. E lamer la fini ditou. Parol Allah pa fini selman. Nou pe konn Allah. Frer, parol Allah, se pa zis Koran sa. Parol Allah, se pa zis Koran. Sa se enn bout de seki Allah inn permet nou pou kone. Sa se enn bout, frer. Allah subhanahu wa ta'ala ena komie kiksoz ankor. Kifer nou pe dir tousala? Katriem e dernie ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn ansegn nou le dua Subhanallah wa bihamdihi, premie li dir nou, adada khalqihi, lor le nonb de bann kreasion ki ena. Wa adada rida nafsi, lor le nonb satisfaksion ki ena. Wa adada zinata arshi, lor le nonb de pwa de so tronn. Wa adada kalimat. Kantite parol ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Kouma li dir sa? Wa midada kalimati. Midad, mudda, vedir longer. Mudda vedir longer. Midad vedir longer ki li kapav pran. Kalimati, parol ki ena. Frer, be lamem la linn dir nou set lamer pase. Ar set lamer, kan se ekrir ou kapav ekrir, ki longer ou'nn arive? Nou ariv dan linfini aster. Nou ariv dan linfini. Pa pou kapav terminn parol Allah. Lamer inn fini, parol Allah reste. Se kat kiksoz ki pena lafin. Kreasion Allah, parski linn kre kiksoz ki nou pa mem kone. So satisfaksion ki pli gran ki Jannah. Nou gagn li dan soura Tawba, soura 9, ayat 72. Pwa de so tronn, parski li tousel konn sa tronn la ki grander, frer. E katriem, se so bann parol kantite ena. Si set lamer pa'nn ase pou terminn so parol, al imazinn ou komie longer so parol ete. Sa longer la la, koumadir ou pran li depi koumansman, ou pe ale Subhanallah wa bihamdi, Subhanallah wa bihamdi. Ou terminn enn lamer, ale kontigne, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah wa bihamdi. Ou terminn deziem lamer, ale kontigne. Ziska ou terminn setiem lamer la, ou pankor terminn parol Allah. Ale kontigne bay. Nou pou ena letan pou fer tousala? Ziski nou ena, frer, nou ena enn sel kiksoz. Apre Fajar, nek dir, Subhanallah wa bihamdihi, adada khalqi, wa rida nafsi, wa zinata arshi, wa midada kalimati. Kat. Komie segonn li pran nou? Komie segonn li pran nou pou dir sa, frer? Get rekonpans. Nou gagn rekonpans lor linfini de kat sitiasion. Pou nou termine pou azordi, ser frer, mo fer enn rapel a momem an premie, mo retourn ver zot, ninport ki pozision ki nou ete, nou gran, nou zenn, nou manm komite, nou ninport kwa, reflesi lor enn kiksoz ki ase flagran. Si sa rekonpans enn kikenn ki'nn lir apre namaz Fajar. Be namaz Fajar la ki rekonpans donn nou? Pa namaz Fajar sa, hein? Sa se rekonpans enn personn ki'nn lir sa apre Fajar. Vedir li'nn gagn so pwa bazan lor kwa? Zis lor dir oubien bizin ena sa namaz la avan? Be Fajar la ki so valer? Frer, be Fajar kot nou ete? Fajar kot nou ete aster? Fajar pa 4 er edmi la. Fajar pa dan kouma sertin pei, 3 er mwin 15, 3 er. Nou Fajar ankor 6 er mwin 20, frer. Kot nou ete? Sorry, dir koumsa, kot nou bann manm ete? Manm masjid nou. Kot nou ete, frer? Ki responsabilite nou pe pran? Kan a lepok de bann savan, zot get enn dimoun lor so randevou ki donn li apre Fajar, pou al kone kalite dimoun li ete. Si sa dua la ena sa rekonpans la, lakoz li apre Fajar, Ki valer sa namaz la ena alor? Me ki nou pe rate dan nou lavi, frer? Kan ou asize, ou gete, ou pou trouv boukou parmi bann sahaba ki finn gagn gran valer, zot lamor finn ekrir apre fajar. Zot lamor finn ekrir, pran depi ler fajar ziska apre fajar. Parski se enn namaz ki pa tou dimoun ki pou resi vini. Servi sa rekonpans la, san konte ki deza obligatwar lor nou, me motiv noumem, frer. Motiv noumem. Li deza obligatwar lor nou, nou ti oblize prezan et sir ki nou pe gagn nou fajar, frer. San konte so rekonpans, san konte ki enn obligasion, me kone nou pe rat enn de bann pli gran kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ofer nou dan nou lavi. Pa atann demin, kan enn personn malad, kan dokter pou dir li koumsa, ou bizin lev boner pou al mars moske. Aster ou trouv li lev avan mwazinn. Aster ou trouv li lev boner. Pandan 50 an, 60 an, ti pe dir li, "As-salatu khayrun minan nawm." Zame li resi konpran, frer. Donk nou redir li, si sa dua la ena sa kantite rekonpans la, se pa dua la tousel, se sa namaz ki vinn avan li la. Imazinn ou si par lord Allah, nou fer nou fajar, nou fer nou sunnat. Eksepte kalite rekonpans ankor, zour qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve pou nou. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.